Tu batang berita. TWT Sarawak dichiri nyadi patron utama Persekutuan Pengakap Malaysia. MBOT nyukung pemansang teknologi Sarawak. Little Bornean Birdie deka mai nama Sarawak ba panggau dunya. MOTS minta Scoot nambah penyuah penerebai bilun ke Miri. 41 masjid enggau surau di Sibu nerima pemeri RM205,000. Sama lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua, aku Darina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar dichiri nyadi Patron Persekutuan Pengakap Malaysia berengkah 13 Mac 2024. Tuai Pengakap Menua Malaysia Major Jeneral Pincin Profesor Datuk Doktor Muhammad Zin Bidin Mada memutus nya digaga bepelasar Perkara 11 Kurungan 2 Dasar Organisasi dan Peraturan POR Persatuan Pengakap Malaysia. Iya nerang ke pekara nya maya dirandau media udah ngatur penemuai basa ngagai Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi beserimbai pengawa dokumen ngiri pangku pengawa enggau nyua Anugerah Pengakap Pemadu Besai Menua Bintang Semangat Padi Emas di Astana Negeri Sarawak Hari Tiga. Nambah ke jaku iya, Datuk Muhammad Zin madah, sida mega udah ngelanggur deka ngatur jambori renggat dunya ti bekenaka endur 100 ngagai 200 eka pemesai. Saya juga ada menyatakan dan kepada Tun untuk Persekutuan Pengakap Malaysia merancang menganjurkan jambori dunia di mana kita memerlukan tanah yang luas iaitu hingga 100 hingga 200 ekar. Dan saya berbincang dengan Tun di Semenanjung tanah sukar nak dapat, tapi Sarawak ni sebuah negeri yang besar, mungkin kerajaan negeri Sarawak mungkin tertarik untuk melaksanakan jambori di peringkat dunia. Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi kalak nyadi Chairman Kunsil Pengakap Pelilih Kuching ari tahun 1974 nyentuk 1992 enggau nyadi Tuai Pesuruhjaya Pengakap Sarawak ari tahun 1993 nyentuk 2009 ti ngangkatka nama Pengakap di Sarawak. Lembaga Teknologis Malaysia MBOT nyukung pemansang pengelandik di Sarawak lebih agi ba perkara bekaul teknologi. Presiden Lembaga Teknologis Malaysia MBOT Profesor Datuk Doktor Siti Hamsiah Tapsir madah, MBOT megai pengawa meri basa ngagai perkara pengelandik ke mungkur 24 bengkah bagi lalu Sarawak dia tu majak cakah ba pemansang teknologi nyengkaum ba projek Autonomous Rapid Transit ART ti ngena kuasa hydrogen keterubah iya ba rantau tu. That is really amazing because this development is not happening elsewhere except in Sarawak. So we are here to support in terms of recognizing talents that are in Sarawak that can be recognized, can be acknowledged and can be upscaled and upgraded. Ia nerang ke perkara nya maya dirandau media udah ngatur penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Tinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching hari Tiga. Nambah ke jaku iya, Profesor Datuk Doktor Siti Hamsiah, MBOT ngembuan tuju dekat ngemansang ke 10,000 teknologis nengah kerjasama enggau agensi kebukai baka Upis Kejaraya, Gerempung Juruteknik enggau Juruteknologi Profesional enggau Gerempung Teknologi Malaysia. Dion Das Lewis tau kata bilang agi digelar Little Bornean Birdie dekat mai nama Sarawak mandang ke kajat kontemporaria bak panggau dunia. Berkunsi ke berita gagah tu, Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, ia berasai temegah hati medak pengelandik ke di Kembuan nembiak ibannya ke mujur dipilih ngari ke Malaysia bersama kiah bak pekit seni pemerindang dunia ke-27 W Copa 2024 terdiatur di Long Beach, California, Amerika Syarikat berengkah hari 1 ngagai 5 Julai tu. Kok ya, Dion mega udah nempa nama berpun Ari Penyulut ia bak pekit seni pemerindang Malaysia 2024 ke diatur di panggung Bandaraya Kuala Lumpur bulan Januari tu tadi. Mayanya, Dion Mike Pulai, medal emas, scholarship RM3,000 sebedau dipilih bersama kiah barengat antarabangsa. Datuk Amar Douglas madah ke perkaranya maya nerima penemuai basa ari Dion Gau Apa Indaya, Louis Lansam enggau Anina Lanying di Kuching hari Tiga. Sebedau tu mega Dion Suah di Kangau Merindang bak mayuh bengkah pengerami nyengkaum pengerami enggi Perintah Sarawak mandang ke kajat Iban Ya ti Tengkebang bercuan ke pengelundai kajat burung ruai enggau kenyalang. Opis Menteri Pengangkut Sarawak MOTS minta kompeni penerebai bilun Scoot nambah penyuah penerebai bilun sidak ke Miri ari Singapura. Menteri ba Opis Menterinya Datuk Sri Lee Kim Shin madah, tu ulih digaga bepun ari Scoot udah nganti bilun sidak jadi mit lagi. Kok ya, kebuah pihak, laban dia tu Miri jadi pintu penama utara Sarawak ala industri minyak ngau gas nang udah bisi dia kenyau ari tahun 1910 subak. Ia madah ke perkaranya nengah penerang media hari dua tu tadi sepengudah nerima penemuai basa ari Delegate Scoot ti diulu ke Manager Besar Scoot Malaysia, Yeo Kaiji di Kuching kena hari 1. Di Sibu, 41 buah masjid enggau surau udah nerima RM205,000 dikena berjalai ke program sida sepemajai bulan Ramadan tu. Sapit Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Pengelandia, Datuk Dr. Annuar Rapaee madah, tiap buah masjid enggau suraunya diungkup ke RM5,000. Jadi Lakis akan menyumbang 1,000 untuk setiap surau. Saya akan menyumbang 4. Jadi 5,000 lah macam setiap-tiap tahun. Untuk ya pertama, yang kedua pada 18 Ramadan 29 Mac saya menjemput semua, akan kita hantar surat jemputan hari itu dan dikepil sekali dalam cek ya, iaitu program Al-Quran Hour di mana semua diminta menghantar wakil pada 29 Mac bertempat di Dewan Lakis. Ia berjakuk bunyinya maya pengawak nyuak ke pemerinya empai lama tu tadi. Adun nangkanya megak madah ke komiti mendam pengerami Islam Sibu belak nerima pemerinya. Nakak tu dulu Buletin Ukas Siban lemai tu gulai ngau aku Dorina Banci. Berita kesilik agi tau dipedak dengan semua laman media Ukas yang kau mbak patul ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Ke penghujung Buletin Ukas tu, kita mendak Visi Premier 2030, Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030. Ukas, #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, Kerajaan Negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, perlombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.